Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase, Sozukhu village te ahi kena ase de. Etu tu direct road touch mati ase. Etu road touching tu 60 feet ase. Etu jaga para loi kena uman tak etu Avis ghas laga ase na, iman tak road touching. Etu four lane tu tate ase, 1.5 kilometer, nearly 2 kilometer nishina hobo. Etu Sozukhu village te ase, direct road touching te ase de. Jani aro Sozukhu village la bitor te. Aro etu side para jani ahe. Jani phale etu rasta pura black topping hoi jaise. Aro jani phale tu ajikali fresh fresh black topping mari kena ase. Ja sal para na, ja sal aro etu sal para. Tu road touch tu 60 feet ase. Etu tu total square feet tu 6572 square feet. 6572 square feet. Etu tu residential plot ase de. Bosti maje maje lan hoi kena rasta touch la na residential plot. Etu tu small plot ase. Lump sum para 12 lakhs pa dibo. Te interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Road touching tu 60 feet na. Etu ke tu south koi. Aro o back side phale tu north koi. North phale kiman ase koile tu 46 feet, 46. Aru etu pakka ghor thaka phale etu tu west koi. West tu kiman ase koile tu 135 feet de. Aru etu side te ami la gari thaka phale tu etu tu 113, etu tu east koi. To total square feet tu 6572 square feet olai de. To road touching tu etu tu 60 feet ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Etu tu 12 lakhs rupees pa dibo lump sum para. Etu hapul ase, olop jabra sabra ase, sapa koribi, olop mati fill up kuribole nalagibo na. Sob etu level ase, JCB mari kena plain maribo lagibo. Tamul ghas khan around 30, 35 ghas nishina hobo. Pura guti dhora ase, lamba lamba. Hoilebi etu tu residential plot kuribo koile tu tamul ghas khan tu sob olai di kena apni khan nijor style para ghor banabole paribo. To Dimapur te tu etu nishina plot khan bi 40, 50 lakhs mange na. To four lane tu kiman dur ase? 2 kilometer nishina ase. Aru etu para direct four lane jabole tu plaster rasta ase. Eku problem nai. Etu para jani highway punchibo, four lane enka kurina tate bi jabole pare. Tate phale L Hotu bi par kurina tate jaise koile tu four lane punchi jai. Duita rasta ase de. Etu tu road touch ase, direct road touch na. To road touching tu 60 feet aro east phale, utu phale etu west koi 135 feet na, aro east tu etu side te east koi 113 feet, aro west phale 135 feet, aro north phale utu back side te tu 46 feet, aro moi juntu etia boha ase etu tu south koi entrance direct road touch 60 feet, 6572 square feet olai de. Etu kiman ase koile tu 12 lakhs rupees. Slightly negotiable. Etu lump sum bi nohoi, 12 lakhs rupees na. To etu residential plot banabole bishi bhal hobo. Aro front side te dukan, commercial khan bi banabole pare. Gari to aha ja kuri ase non stop hoi, Sozukhu village te. Kile mane, enka kurina Sema bosti bishi 17, 18 villages hoise. Etu L Hotu para shuru hoi, Kakoboto area tu. To etu tu Niuland district te ahe. To etu Sema bosti second wala ase L Hotu la. First tu L Hotu, second tu Sozukhu. Enka kurina 16, 17 villages goise. Etu main rasta ase. Tate bi ase aro etu bi ase de, four lane para jala na. To manu khan etia apni khan grocery, gala mal ki ki dukan kuribole paribo. Aro residential tu back side te bi paribo. Nohoi to rental apartment bi banabole paribo. Etia Lotha colony koi kena Lotha ekta ase, Lotha khan bosti na colony ekta ase, age jaisile. Oh, tik bagan ase na, tate phale ase. Aro Catholic school khan bi ahi kena ase etia na, kunba jaga te. Olop few minutes drive hobo, Catholic school bi ekta ase. To etu ase. To apni khan etu mati kinise koile to gari bi apni dhulai thakibole kam nai. Rasta biya biya birai kena na. Sabi to ami khan to jungle jungle birai, gari bi eman letra hoise. Etu apni khan etu gari bi dhulabole kam nai. Aro gari bi biya hobole kam nohobo. Biya hobole kam nai. Kile mane rasta bhal ase na. To pensioners khan aro retired officials khan na. Etu Dimapur te pura bole mon ase koile to bacha khan ke scooty aro bike kini dibi, ete bohibole dibi. Aro pani facility bi eman bhal, iron bi nai etu area te. Duita ase de. Aro water logging, flooding eku nai. Direct kini bi ghor banai lobi bas. To middle class, nohoi to pensioners khan, nohoi to businessman khan karne side te kinar te bohi kena na, scooty aro bike. Bike para ete Dimapur punchibole bi 50 rupees para up down hoi jabo. Scooty te tu 30 rupees para up down hoi jabo. Aro gari para chot mot gari khan tu etu tu 200, 150 la gari daily khabo. Maruti aro Alto khan na, ete para aha ja kurle Dimapur te. To etu mati bumper offer apni khan ke dia ase de. To etu hisab te calculation kurina apni khan ete bohile bhal hobo nohobo. tel kiman khabo, kharcha kiman jabo, etu khan sob calculation kuri kena interested thakile toh ami khan ke contact kuribi. Contact number tu di dise, 12 lakhs rupees, slightly negotiable. Aru etu nishina alag alag budget sabole ami khan la YouTube channel jabi, Naga Business Solution sai kena kinile bi nakinile sai thakibi na, idea pai jabo. Aru like kuribi, subscribe kuribi, share bi kuribi. Aru genuine genuine mati pabo, kagos bi thik thak banai kena dibo, to apni khan satisfy hobo. Garbari sarbari la mati nai de ami khan lote, duita ase de. To Dimapur district, Niuland district, Chümoukedima district, tinta jaga te pai jabo koile to. Aru ek bar dal de ase, Shosgo village. Etu tu Dimapur te ahibo nishina ase, Shosgo tu. Kile mane takhan Dimapur te jabo to tate ekta decision ase. Etu huni thakise moi. Ete asol purana Dimapur ase, to kunba koi Niuland te bi gusibo koi.